الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي في الله، منهج دعوة سلفية، a do digan xannen ga jofen noxu su ya, o tini xa danŋa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ken ga na dangi lenki o le 30 mois de octobre 2021. Ken na ɲa o maxa tax naxtanden ŋa katti aljagana digamu kuwa. O ri digam fono ŋo sefi kamma, o di kole do digamu batten ŋa. Man sigo ga ken deberini kudo, soro na terinka aljagana ga digamu ku beni ko nanta digamu ku digam buru ɲani, a ga ku beni kono. Xumbeni mame xumbeni falla ga na ɲi kute ni a na ɲa digamu ŋa, i do digamu batten ŋa na wasetini. O ri gare ɲa jogay. Ay me digan xanu ɲani, o ga sefeni kamma. Ken bire lenki, a ga digamu ku beni ko, o fayi xa terinkandini xa, xani terinka. Kebe go maxa, o na jogo digamu ku kamma ya. Dirimaxu kiyada kita ti gana debe dargana taxundiya. Walla habe ɲagara taxundi, habe naragana amara. Debugumen ken toxoni debugume ay tam. A ɲa banna i ba, debugume ɲan. A ɲa o xare i ba, debugume ɲan. A ɲa lemine i ba, tungalemme ɲan. Solution bane. Tayib, xarmugu, a sefene debugumaxu ɲa xibaren kamma, debugumaxu be ga Soninkara. Debugumen ken ni debugume ɲa, a ɲa kafiri ba debugume ɲani, a ɲa banna i ba debugume ɲani, a ɲa faqira ba debugume ɲani, a la wiremme marno ba debugume ɲani, a ga ɲa moxo su debugume ɲani. Sere be ga xo aljagana, barakallahu fikum ya akhini. Sere be ga xo aljagana ga ti ke, sunna dunke ɲane yi, a xirindin katti, manandanga sunna ɲa, a xirindin kat sunna ɲa. A xirini katta sunna ɲa. Sunna dunke ɲa, a xirini kat sunna ɲa. Ay merke ɲa ko at sunna dunke ɲa, parce que ko dango ku maxa sunna dunke fe, parce que sunna dumen sefen kundu. An ga kofo ke be noxo ŋa, a gen xo Soninkara kofo ŋa, ke debugumaxu be an ga xibaren kono. An fay talla soro ɲa walla fin noxo ŋa ku beni i ga fo be noxon kundu lenki. I me ga mulle i na mbogo ken noxo ŋa, a gen xo fitna ke be go maxa. Yogoni ti kunne debugumu ɲa. Ke debugumaxu sabi dangi iri kunkun xorondi. Iri soron xata bak debu noxo ŋa, i fayi problème noxo. Ke debugumaxu sabu da, iri soro laga iri kere do ke debugumaxu xibaren batten ŋa. I ga moxo be yimme ane tu. Yogoni wuru bak debu ku noxon ku beni ga ɲi xilli nanti yimmi ya fon debu ku, debugumu ɲaniya. I wuru bak debu ku noxon ŋa, i me sigino ŋa har kelen kine. I nta xa sikino xa. O ga kebe simana. Gana ɲa hara ga ɲani ga sikino ŋa, a gana ɲande wacce fe da woxoton wacce sefefe. Wacce sefefe. Tayib. Idan ken bire sere be an ga xirinen kat Allah, a do Allah kitabe ŋa, a do farin sunna ŋa, an nan xaw sefini mendu kat soroku. An nan xaw soroku raga nangi kalmandini mendu. A ga fita an ga talla fo kono, a ga talla fitna di ŋa, a ga talla fo kapiya. Haqqilante digam moxo fitike. Tayib. A digamu ku noxon xada woyi nanti, parce que sere be faba geri ɲi debe ke mara, a ya foni. Na toxo ku debu beni an ga sefini kam nante debugumen, debugumen ɲa. Soninkan xanne ke be an ga kono. Debu ku beni an ga tin debugumen ɲa, sere sugu sare debe ke noxo ŋa. Ken debe sere gume, sere ɲa. Yo xanda xere xere, na futu kat soro ɲogoni nanti kumbani ya fon debe ke. A xa an ga sare debe ke be noxo ŋa, an ga xoro debe ke be noxo, ma an ga tel keme sine ɲa debe ke be noxo. Ken debugume fitan ke ŋa. Subhanallah. Tayib, a haqilu moxo ro sirinŋa. O na daga katto duna, o ga kiyu ku beni kundu sasa, o ga kiyu ku beni kundu. An ga jamane ke be noxo ŋa, an fay mere ne jamane ke marana xore ya na xama xano ŋa. Ke be ga tine ke be danga président. Président ke, xasun président ke luwani ɲa wure. Debe ke be an ga tina ken debugume ɲana, xumbene mame xumbe, dentité ke be ga maxa. A teli ɲimi soro ku xo, sere ku beni ga debe ke noxo ŋa, i ga teli ɲimi kun soro moxo be ya. Est-ce que Allah ke garandin ba aljagana? Allah an ga ke garandin ba? Dentité ɲana ma carte, passeport ɲana ma, ken passeport, jamane ke passeport ɲana ma. A fit ko debe ke be an ga ta ɲimme debe, an ken bogo debe ke be yimme, yimme, yimme. Ken debe droit passeport nti maxa. Xa an ga jamane ke be, ken ɲa passeport na maxa, an ga na yitel noxo be, an ga passente. Allah fo ɲani ken debe remme. Daga ɲange xumbene i na daga ntigi koso ŋa. Idan ken bire ke debugumaxu. Maxa raga nga tina nga sefenti ke ya. Sefe ya pour que an na soro ko an na tongo ɲa ko i daga nanti ɲille kate Allah a do fare ŋa. A ga ɲi kille ke be kamma. An nan xa soro ɲillandini kati ke ya. Xa an ti yillen tina xade nanti debugumen ke ŋa ɲa moxo su ke yani. A ga ɲa kunu su ke yani. Safi an fay mullan na ku beni. I ga xorontaxu ndeberini i ga tini ya fon debu ku noxo ŋa, an na talla fitnan kiniya. I na soro laga i ni keri, ba wiri soro ɲogoni keri. Ku beni debu ŋa i geri soron keri. I fay lenki haqilu ŋa moxo be. Ku beni geri soron keri nanti ya fon debu ku noxo ŋa, i fay yogoni wuru bak kun debu noxo, i ri yakkundi ro mun toxo i daga bakkiya. Ken Ke tan ke haqqile ke harbi samu ke kinanga. Haqqil bononto ɲana maxa. Xa continue a ga ri digame kebe ko kane, ken bire o ga kebe jokka kamma xadi, o na jogo a digamu ku kamma. من الكتاب والسنة. Be ga yi debugume, an ga nta munda debugume be nan toranga. Lemme a maxa ba, lemme nta maxa ba, a ri lemmu maraba, a ri maraba. An ke ga nta munda debugume be nan toranga. Nji ari jaga nan bay conseil bane kon nanda. Garantan conseil. Allahu musta'an. Sey ke. Xar wara garin danger ke be ko. Ya subhanallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Tayyib. Allahu musta'an. Kuwan Soninkara xarangano, Soninkara tuwaro nu kuwa. Kela, est-ce que kela wo ke yimme mu dufa maga kebe yimme kono? Ke kat sere bakka sanko ŋumentu. A yimme mu dufa maga kebe yimme kono. Xar maga ger digame kebe ko. Sere be angeri an xoxoni, angeri ɲi debe noxo. Xumbene mame, xumbene falle, an ga na tan ken mudunŋe, kebe ga pasen do ŋa nanti, woni me haqqu ɲa bonondini, woni me arxono, koma xo ɲane, ken do ken me tana. Yo, an ga na tanti ken ŋa, a wureni an ga mulla nan kisi ke, to, debe ke tora noxo ŋa, an na ɲo kunŋuta ni xoro, an na rege duran debe raga na sigindi. Xara aljagana digamu, a haqqi, a xar terinke a da ger ke, to an bolintan digame be ko yere. An na bogu debe ke noxo ŋa, an na daga debe. Parce que soro ɲa no ŋa, a fay ke, ku be ni ga no ŋa, jahil nu ku be ni ga ɲiɲe ke yaxen kamma. Yonkilin battanu ku be ni ga ɲiɲe ke yaxen kamma, i ga soron xata bakki debu noxo ŋa, iri mugu, iri wutu aljagana ni meni digamu, i meni ku digamu ɲa ni geri wutiya. Ken sababu nde sigiri soron xata bakki debu noxo. Ken sababu nde sigiri soron keri. Aljagana ni meni ku digamu ɲa ni. I gi konde. A xalle ke be ga maxa sonde me noxo ŋa, a faya ga bange bara. Bogu an nan daga durande be deberi. An na ɲa ken debe danga debugume. Xawyantan digamu. Xawyantan digamu. Selizo fit ke aljagana nga ken kon soron danga. Allah tiya subhanahu wa ta'ala: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Al-aya. Allah ti o ga na me soxi ti fo. An nan xawu manne kon sere ke danga. Allah ti o ga na me soxi ti fo ŋa. Ken manne o na yille katti Allahu subhanahu wa ta'ala kitaben ŋa. A do faren sunna. O sutu mumini ɲano ya, silamini ɲano ya, on kundu, on Allah batoni ke. Idan ken bire, o yillen katti manne? Allah kitabe. A do faren sunna ŋa. Bawo debu ku noxo ŋa, an ga kebe kono, xawye ɲana ŋa anti debu ku taxu moxontu. Ku be ni ya tanga tini dang inan bogu, inan daga duran debu deberi. I do soro ku sowane debu ku raga ni sogu. Na digame debu ku raga na yitu be ni gano ŋa ni kutu bakkuno ŋa ni kanin taxundi. I do kun soro suwande deberi. Debu ɲogoni yimme wono yimme ga ku be ni ga tini soro maxara xonto ɲane debe ke yimme sikken sababu ngir do kuɲa. Axi, fini ɲogoni wono ŋa xa an ga nta foto, an ga ma, amma hadimre maxun xara, wala an ga tina ŋi atxundo hadimre maxu haqqen tunu, wala an ga tina ŋi sefino kebe kamma an ga nta tuti yimme ga, an na kura, an na laqqe laga, an na soro ɲilande kata Allah kitabe ŋa do faren sunna, ke bane ya no ga kisini. Xa wo ga na daga ro kun noxo ŋa de, fo détail be ga bakka noxo ŋa gebe ɲani. An ke nan xawu manne, an ke rôle nu manne, an ke tan xirnen kata Allah. An ke an rôle nu manne, soro ɲillandi ga na me soxi, Allah tiya: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Yillandi kati Allah kitabe ŋa do faren sunna. Mexi yillandi kati ku digamu be nangi kon kundu leslen tu ku digamu. Leslen tiya. Walakin, axine, فمن ترك الحق وقع في الضلال. Sere an ga na tonŋon ŋara, an ga na tonŋon toxono ŋa, wallahi, allon gare noxoñ. Allon gare noxoñ. Allah ken ɲa ko subhanahu wa ta'ala ti: بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. Ando wari? Parce que be ŋa i ga garandi tu tonŋon ŋa, tonŋon ŋa, i ga garandi tey, birembe tonŋon ŋa ri kattiya. Xa ga na garandi tu tonŋon ŋa. Xarono foya noxo ŋa kebe, xa yimme ga nta xatu xa ga bakka moxo be ya. Xarono foya noxo ŋa kebe, xa yimme ga nta xatu xa ga bakka moxo be ya. A bakken ga xoto na xa maxa. Xa ni me soxini ya, xa yimme nta xatu xa ga rini digamu ku be ni yimme ko. An digamu ku yimme, yimme tanaqudu ŋi noxo. Tanaqud. Be an digamu ku ga me raga ni ga me kat, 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 an ga na daga kane, an ga na ri falle, an digamu ku yimme ga me kat. Subhanallah. Garanto an ga ni wari. Soro be ni ga garen kamma. I digamun no me katta abadan. Allah subhanahu wa ta'ala ga kebe ɲani ya kenni ani jaribinti manne. I yimme digamun ga me kat, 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 kat dagana. I nti digan baane koni leslige. أما أهل الحق متمسكون بالحق فإنهم لا يختلفون. Soro beni i ga tonŋo ɲa kamma, i ga melni tonŋo ɲa, i nti me soxini abadan. I ga na har me soxi ti me duruxoto ɲa, i nti me xonno, i nti me kerni, i nti me xatana bakka dobu noxon ŋa. An geri kebe worno, kebe gano ŋa, ma xonnaxu ngeri. Tonŋo ya me ɲi no ŋa. Tonŋo ya me ɲi no ŋa. A ga ndegi ɲa, nanti duruxote mbana ni, a ra yi ni mbani yan, kumbani yan koŋi. Ga na ɲa o ɲi len kate Allah kitabe ŋa do faren sunna ŋa, o geri me soxi xibaru ku be kamma ɲa xallen ke, kuna ti ken modi ɲa, kuna ti ken ke. O ti xoro ɲi le kate Allah kitabe ŋa do faren sunna ŋa, o no me famuna kamma. Amma xawye, sere nga sefene, ko aljagana ga sefene moxo be. Ya axi, ke katti ɲaana kofo ŋa mendu, ke xa ga ɲaana kofo ŋa. Ndemandana ŋa, a ga tono kinni kofo ŋa. Illa ganta tana talla soro njamba i na me kere. O ti, fini beni go maxa Soninkara, dalilu ni ɲaana li. An ga na du jakke, an ga na tan keni ke, ke na daga na du jakke, ke na ti keni ke. Walakin xoro ɲi le kata lagir moxo kebe ko na kisi. Mina kitabu wa sunna. Sere be kala xore ŋa ɲimme ŋa nuko digama ko nanti bogo debe noxo ŋa dagi duran debe sigindi. Hada majnun. Ken manne tu duna danga. Soron mulla fitna nan kara, i na me famu, o na ɲi le kata Allah kitabe do faren sunna ŋa, o haqilu nan taxu. Soro beni ga debu kuno lenki, ku beni ga ti ya fon ku lenki, xarsini ŋa bonno. I ga telle kiyendo wuro ŋo na me xirdo ke, kenan xirdo ke, kenan ɲakunda. A ga na ɲa sembe ga ken debe noxo ŋa, a ga na ɲa Allahu bak. Allah tel koso ŋa ba. Sembe ga ken debe noxo ŋa, a ga na ɲa Allah tel koso. Sembe ga ken debe, Allah wurunu ken debe, an ta xari no bada. Wala jamane ke noxo ŋa, an na wuru, an na wuru, an na bogu jamane noxo ŋa, an ta xa yillen kat ken jamane. À cause de man, an ga na daga parce que an da soro ɲa raga ngeri ro, an ti komo ɲaane, an ti soro nda ŋa, il faut feti debe ŋa, an da soro xaji fe. I na lo prison ŋa. Ya subhanallah. Xoro ɲi le kata Allah, a do faren sunna ŋa sallallahu alaihi wasallam, o na kisi duna a do laxariya. Allah gando kisi aljagana ni meni ŋa, i fitna ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala, ar koya taxoy lenki, taxi kebe gor debere aljagana kamma, o ga na tata na kit xadi, mo gi le kata, a ga xawyantan digamu ku beni kono, o gi le di xadi, o gi i fatan fasini, o gi bangandini, ku beni gano ŋa nanti sankunta ndigamu ɲani, digamu ku beni a gi bakki raqu ŋa, a gi kono. An mulla na talla kofo ke a raga tana, fitna ke a na wutu, a na ro kofo maxa, a na talla jidi kofo maxa do kebe gen xo na gare laga na tonŋo laga na muxundi. An dungeni sikki a ga tonŋo laga na ga bangandini soronda ŋa, a daga ndi yonki lungu ndigame ŋa. Bawo i saran qabila ni gobu ɲani o maxa kofoni kunoxo ŋa. I ga na i taxuni ya inti gollini, i xanu mani i na ku digamu kota, ku beni ga yonkilinga batte mulla, i na sikke di batte ŋa, i na tu we xama wor xaram mo fulani ger kebe wutini xalsini wutini kine. Yo xa an na tu nanti ke falle, fo fontan kitani lagantati roxeye ɲa falle. An ga na bar tonŋo ŋa, an ga dundiraxun deberi, an ga kawo duya, a falle ti ɲan fo fo illa ganta, khizyun fil hayati dunya, gantati roxeye ɲa nan danga gelle duna birantaxu ke noxo ŋa, ken xa kiɲe gelli ali jaganaya. Allah gando kisi gelli kumenu ŋa, i fini ŋa, kofoni kunoxo ŋa. Walla ɲa gana subhanahu wa ta'ala, xibaru xoto ku beni ga kofo ke noxo ŋa, Allah gandi nondi, o su ganda yille kati Allah kitabe ŋa do faren sunna ŋa, sallallahu alayhi wa sallam.